Yeah, basta I will meet you later. Correct? all. Correct man. Correct Ah, na. si Chris Vilma Treyes, dira sa Bay Murcia, may aga sa imo. Si Jeffrey Arcoyo, kapangagad pangape. Ay, salamat. Enjoy your coffee. Aksyon Radio Philippines. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato mga pangunang nga mga balita lokal, wala sang rason nga maalarma ang publiko sa liwat nga pagdamo sa aktibo ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ito ang ipahayag ni Governor Bong Lacson sa pagsakas ng COVID-19 active cases sa probinsya sa sulod sa isa ka semana. Nagapate ang gobernador nga resulta lamang inis ang hindi pagsunod sa ginapatuman nga protocols kontra COVID-19. Duwa pa ni Lacson, amat-amat na ginahalugan ang mga pagsunundan kag pagkakaso naman ang curfew hours implementation sumugod karon nga adlaw Hunyo 1, apang importante sa gyapon ang paghalong bago kapabilin pang peligro sa COVID-19. Sa nagligad nga Mayo 11, na-record ang pinakanubo ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental nga naglambot lamang sa 4, apang umpisa Mayo 25 ina nagsaka sa 31. Inang padayon nga nagsaka sa sulod sang 6 kadlaw sa din 30 ka kaso ang ulihing nga record sang Mayo 30. Nagapanumdom si Vice Mayor Elcid Familyaran nga mayara sang existing nga ordinansa ang syudad sa Bacolod kag layi ang pungsod angot sa curfew for minors. Sa record sang SP may City Ordinance 331-2003 o kon curfew for minors humalin las 10 sing gabi tubtob las 4 sang kagahon sa masunod nga adlaw. Ginpahayag ni Familyaran nga yara na sa kapulisan kag sa barangay ang pagpatuman sang sini nga ordinansa. Suno pa sa alkalde dako man ang responsibilidad sang ginikanan nga mangin istrikto sa ilang mga kabataan kag papulion antes ang curfew. Ginpaathag ni Familyaran nga ang Executive Order number 25 ni Bacolod City Mayor Evelio Lunadia nga nagadula sa curfew sa syudad ang hindi angot sa curfew sa mga pamatanon. Madumduman nagligad ni Domingo sang gabi patay ang 15 anyos nga lalaki matapos na ginbuno sa Bacolod Government Center grounds bangod sa ginapatihan away sang duha kag grupo. Thing atong barangay and atong DCPO. Well, ang my main responsibility with ang parents eh. Yung minor yung bata you have to be strict about it. Napapulion mo sila by before the curfew. So, tatlo na siya parents, atong barangay, at atong kapulisan. Kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Nagpanumpa na ang 4 ka managdalaw nga miyembro sa Grupo Progreso sa tubang ni Executive Judge Raymond Javier sang Branch 52 sa Hall of Justice kahapon Mayo 31. Ang mga nagpanumpa mo sanday re-elected Vice Mayor Elcid Familyaran, re-elected Councilors Israel Salanga, Cindy Rojas kag Renesito Novero, kag Councilor-elect M. Ang. Sanday Familyaran, Rojas kag Novero ang yara sana sa ilay katatlo kag katapusan nga termino. Samtang si Salanga ang yara sa ikaduha nga termino kag si Ang para sa iya una nga termino bilang konsehal. Ginpahayag ni Familyaran nga yara lang sa gyapon ang sangguniang panlunsod para sa legislative measure nga kinahanglanon sang executive. Sunod sa Vice Alcalde, wala ini sang may nakitan nga problema, ilabi na nga mga responsable ang mga nagdalaog nga mga opisyal. Ginpahayag ni re-elected Councilor Renesito Novero nga iya suportahan ang mga maayo nga butang samtang pamatukan naman ang hindi maayo. Ini ang kabahin sang pahayag ni Novero matapos nagpanumpa bilang konsehal sang syudad kag nagaisahanon ni abogado nga nagdaog nagligad nga eleksyon. Ginpahayag ni Novero nga lauman sang tawo ang madapat himuon sang isa ka abogado, isa ka pumuluyo kag maayo nga public servant. Suno kay Novero nagakooperar siya kun maayo nga mga measure ang ginapresentar para sa kayuhan sang mga pumuluyo. Pero sunod sa konsehal kung may makita ini nga legally kag morally objectionable kag hindi practical iya ini nga pamatukan. Ini na katatlo kag katapusan nga termino ni Novero bilang konsehal. If I see nga may legally objectionable, morally objectionable, kag hindi practical, then I will most likely be against that. So generally, what is good, kinanglan updan. Ang hindi maayo, hindi pag-updan. Mamanang na akong basic principle. Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Renesito Novero.
Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga mabutang lang sa natural death ang mga pending proposed ordinance sa tion nga hindi mahingagaw pasar tubtob sa Hunyo 30. Sunod kay Pamilyaran, presiding officer sa Sangguniang Panlunsod, kinahanglan nga i-refile ang proposed ordinance sa masunod nga council sa tion nga hindi mapasar sa third kag final reading. Duga pa ni Pamilyaran, ini karon ang ginaasikaso sa mga konsehal ibinaang may mga pending pa nga mga proposed ordinances. Pinakauli nga proposed ordinance ginsumpetar sa konseho para sa first reading ang mga paghatag sang bulanan nga honorarium kay iban pa nga benepisyo sa mga elected kag appointed SK members nga kon SK officials agin author ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. Sunod kay Villaflor, iya tinguan nga mahingagaw ini nga mapasar para mapatuman ini sa masunod nga tuig. Konforme si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga persona nga ginpili agon magbugos ng economic team ni incoming President Bongbong Marcos Jr. Suno kay Lacson, insakto maginpili ni Marcos bungod ginbase ini sa eksperyensya kag ikasarang. Dugang pa ni Lacson ginkonformihan man sang grupo sa mga negosyante ang magin pang-appoint ni Marcos para mangin miyembro sang iya gabinete labi na ang mga economic managers. Suno sa gobernador, depende na kay Marcos kung paano punon ang kabugusan nga miyembro sang gabinete kag patrabahoon bilang isa ka team. Pila sa maginingadlan bilang economic managers ng Marcos administration, amo si Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP Governor Benjamin Jokno bilang Finance Secretary, Arsenio Balisacan, Socio-Economic Planning Chief, Alfredo Pascual, Trade Secretary, Manuel Bonoan, Department of Public Works and Highway Secretary, kag anay NEDA Chief Felipe Medalla bilang BSP Governor. He especially the economic team, he banked on experience, which is good. I think the cabinet members that he appointed so far, especially sa economic team, well accepted sa business sector. Kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:15. In-person classes o kon face-to-face classes sa tanan nga eskwelahan, suportado sang Commission on Human Rights kag grupo sang mga manunudlo. Samtang opisyal sang embahada sang China, ginpatawag sang DFA bangod sang pagpangharas sang Chinese Coast Guard. Sa detalye sa mga balita nasyonal, igabalik sa sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera. Sakay Baby Gregorio Yulo, may agaliwat, Homa Lumena. Hil Javier, dira sa may Bata, Barangay Bata. Good morning. Ano? Siling ni Rotselo, Evangelista ba? Niya ba o kaluoy kay Migo Butoy, Sir Boy, na dali naman cellphone niya gapon. Ay na, no man Ay naman. na, ano naman ang inyo. Sa diin na siya na ano, Dira guro man sa buta kung di nadali ba si Drat man sa iya da nga baligyan. siguro samtang ga pangapi guro si Boots, abi guro kumpiyansa gid siya Kumpiyansa siguro. Ngabi niya ang Ay, ga pangapi sa gasan. piyak ang pangapi lang. Oo, gali kay ga pangauti. Gali kay ga pangmatet. Matet de Leon. Wala kasing matet. Kalain. Ya pangmatet di Leon Na gali. ano man, sus kamahal pa naman magbakal subong cellphone black yun. Gani Amo na gani, way kaya bakal na cellphone niya. Wow. Cellphone mo 3 bilog. Wow, duwa lang. Ado lang. Ano tong isaya kipa? Ha? Ang isaya pang ano to. Wala to Lester yan. Ray Benitez, good morning man sa imo. Kadira sa may New Zealand. Salamat gid sa ginpadala nga stars, no? Thank you gid Lester. Sakay of course sakay Ayesa Benitez. Ayesa Katagi Benitez. Kag kay Aya Fire. Yes, good morning. Ari na si Kano si Maninoy Manuel Libuon. Ara siya? Ara Uy, siya. good morning, Maninoy. Musta? Musta si Suon mo naton Mike. Oo, musta son Mike. Ari man di siya subong. Ari di ah. Mayo kay ari di siya. Si Sir mo Edwin Pineda. Ay, oo, musta galit sir. Ay ano kalito Ara sa siya. okay ka na to sa kwanto? Tomorrow. Ano oras man? Ikaw. Boy ka, alas 6, man. Ah. Programa ka pa. 10 oras, mga Kung gura, mga midday. Dalang dito, katulog kong ilong naman. Nakatulog dito ako ng ilong. Siling nila ko na kung kakatulog mo ilong, may nagkakamise mo. Amo na? Amo na? Oo, kuno. Labot na sa. Lain kumista akong karoon ni Lula. Dinamisi ako, charot. So, amo na siya. Ato ganin pamangkot. Ti ano, sila, iyan talaga ng istoryahan talaga nakaroon. Dito pag i-istoryahan ko, ano, ti, mura mga nakatiyabas yan. Greg Astiniane Puertas, morning man. Ay, got charged gigali. Got charger boy. Si Botoy. Ay, charger na lang bilin. Sa may guardhouse, sa diin niya guardhouse. Kaya doon kadamo guardhouse. Malang ganay kay may ginbilin pang charger. Mayo lang. Basi ang nagkuha sa cellphone, may charger man sa itong Basi, iya. may charger. May Makabilin ako ko di charger. Ang cellphone lang ako na. Oo. Ah. Ilang tawan niyo sa ano, isa yung fingerprint. Fingerprint Or- sa ano. Basi Basta may CCTV sa guardhouse. Or basi nakita niya kung ay ga-charge. Yeah, do Tapos yung ko, ay charge ito sa balay. Basi Natawa niyo lang kasi balik niya karon. balik yung mga karon ano? Ay, kala. Pag balik niya karon, kag nabalaan nga daw siya, kuha ang cellphone, ipungkoy sa ulo yabla. Kasabada. Katilaw ka naman na dala ang cellphone. Pero ano pa kaya? Grade 6. Grade 6 ka, may cellphone ha? Yes, 5110. Grade 6, ano nga? Na. Ako mo yan muna. Amo na akong phone sa una. Amo na ang first week na cellphone na nadula.
Ay mo man? Amo na, Di, 5110. pariyota eh. Hindi pala may ulo antena pa na siya. Oo, may antena na siya. Pero may na-invent na nga wala antena. Ang ako wala antena, kaya hindi ko namian may antena. Dumagkamay, man na siya kadudrio, do ears, yun diyo. Ear lang galing. Amo ganun na siya. Ticket, dugay, mayroon na-invent nga wala. Basi nag 3310 na. Hindi. 51 magyapon, pero wala siya yung antena. Pero bakit so una yung mga cellphone, no? So una, bali Action Boy, kinakalam pa, kita mo ng 5110, dapat may connect kapag sa likod, tapos may mo kami sa una, may ano yung tawag sinaman? Nang-connect mo siya, antena, may mo pa kami na, ina-connect mo siya sa likod, tapos, pag inasang una, kailan may signal. Pero subong pwerte na Action Boy, bisa magtuwad-tuwad, kailan sa inyo balay may signal ka na. Tuwad-tuwad ka gidya. Paano gid may tuwad-tuwad? Paano may magtuwad? Kasaban. Happy birthday, what kay Darcy Gala. Grita na sa kayo. Happy birthday soon to be father. As Darcy father. Galas. Milagros, Cesar Alita, Melma, say mo, Andrea Amanda Jaime, morning. Standby na sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flush. Kag sa mga mami dira, ang mga baby. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa sulod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Suportado naman sa Commission on Human Rights kagrupo sa mga manudlo ang plano sang Department of Education nga ibalik ang in-person classes sa tanan nga eskwelahan sa masunod nga school year. Ginpahayag ni CHR Executive Director Jacqueline Ann Digia, ginapakita lamang sa mga tika nga ginahatagan sang importansya ang right to education sang mga kabataan. Nagalaom naman si Digia nga ang magpartisipar sa in-person classes padayunon ang istrikto nga pagsunod sa COVID-19 health protocols. Samtang ginpanumdum man ni Teachers Dignity Coalition Chairperson Benjo Basas ang DepEd nga tutukan ang kinanglanon sa mga manunudlo kadungan sa kinaduso kapag bukas ang mas madamo nga mga eskwelahan. Ginanunsyo sang Commission on Higher Education na konched nga masobra 2 ka milyon sa mga estudyante nga Pinoy ang nakabenepisyo sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act nga ginpermahan bilang layi sa idalom sang Duterte administration. Ini ang ginanunsyo ni CHED Chairman Prospero de Vera III kadungan sang ikaduha nga adlaw sang Duterte Legacy Summit nga nagatalakay sa mga hinimuan sang outgoing administration ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay de Vera, sa masobra 2 ka milyon, 1.97 milyones ka estudyante ang gikan sa 220 ka state kag local universities and the colleges ang nag-avail sang libre nga tuition kag miscellaneous fees. Samtang 364,168 naman ka mga estudyante ang nakabenepisyo sa tertiary education subsidy kag tulong dunong program nga ginhatag man sa idalom sang Universal Access to Quality Tertiary Education Law. Ginpahayag naman sang Department of Foreign Affairs nga ginpasomon sini ang senior officials sang Chinese Embassy sa Manila agud di protesta ang inaligar harassment sang Chinese Coast Guard sa Philippine vessel nga nagapatigayon sang research activities sa West Philippine Sea. Gina-review man sang DFA ang impormasyon sa insidente nga natabo sa ginagawan nga teritoryo agud magpasaka sang diplomatic action. Nagpagawa sang palayag ang DFA kasulod sang report sang Washington-based nga Asia Maritime Transparency Initiative nga isa ka Chinese Coast Guard kag militia sa 3 ka separadong insidente sa nakaligid nga 2 ka bulan ang ginaligar nagharas sa mga sakayan sa mga Pinoy sa Exclusive Economic Zone sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Ginabasol ni incoming Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa lack of discourse sa mga importante nga issue ka nagakatabo ang resulta sa paglaptas ang sala nga impormasyon labi na sa tong panahon sa national and local elections. Suno kay Angeles, importante ang diskurso agud may baluan kung ano ang kulang nga mga impormasyon kag kung anong dapat may baluan pa sang publiko. Nagapati man si Angeles nga kinahanglan mangin bukas ang tanan sa pagtalakay kag pagpalamangkutanon agud may baluan kung ano ang kinahanglan tadlungon sa mga nagalaptang impormasyon. Ginhimo ni Angeles ang reaksyon kasunod sa pamangkot-angot sa posibilidad nga bag-uhon sang incoming Marcos administration ang kasaysayan labi na sa martial law era sang anay presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. Sa duwa pa naton nga balita nasyonal, ginbulgar ni Comelec Commissioner George Garcia nga dako nga balor sang kwarta ang ginwithdraw sa Ilocos Sur base man sa vote buying report ng ipagwas sang Anti-Money Laundering Council o kon AMLAC. Ang report ni pagwa ni Garcia sa hearing sa Senate Electoral Reforms Committee kadungan sa pag-report sa madamong reklamo sang vote buying nga nabaton sang Comelec. Sunod kay Garcia, nakabaton ang kontrabigay task force ang Comelec sang 940 ka Facebook messages angon sa reklamo sang pila ka individual nga issue sang vote buying. Nakabaton ang task force ang 171 ka emails samtang 105 ka report ang nabaton sang Law Department sang Comelec. Sa karon 12 pa lamang ang nadakit nga reklamo sang Comelec Law Department. Ginaprobahan sang Food and Drug Administration o FDA ang pag-usar sang Moderna COVID-19 vaccine para sa mga kabataan nag-edad 6-11 anyos. Ginamiandahan sang regulatory body ang emergency use authorization sang Moderna COVID-19 vaccine agud malakip ang nasambit nga age group sa adtong Mayo 20, 2022. Ginpahayag ni Dr. Beverly Ho, Director sang DOH Health Promotion Bureau, kinahanglan sang positibo nga rekomendasyon sang Health Technology Assessment Council antes ang pag-roll out sang bakuna. Una na ginaprobahan sang FDA ang pag-usar sang reformulated nga bakuna sang Pfizer para sa mga kabataan edad
tubtob 11 anyos kag 6 katuig pasaka naman sa COVID-19 vaccine sang Sinovac. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira nga may kabudlayan sa pagpamuhin, asus delikado gid inahabol posible matapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani, yari ng solusyon Super Fiber. Ang Super Fiber pinaka-epektibo ini nga panilo sa aton colon. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Okay na, James? Okay, basta alright. Basta alright. Lito Dayap, good morning. James Friend Graces, good morning. Kay Sol Lama Barnatsa, Sawadik ka. Nakabudlay na subong magsawadik ka. amo na iyak Ay, pusnga-pusnga. Tem ng proper nga. Kaya diba sa naligaya ka niya, sawadik ka. Okay lang. Tisubong niya, sawadik ka. Mamaginadaan. Kaya mo na Ila. sa Thailand mo. Kalain. Mo na Sige sa lang. Thailand. Pero mayo man, okay, at least may na-learn. Tablang Oo. gina-share sa ato ni Miss Beth. Thank you so much. I-pronounce mo ginaya ang every Oo, letter. Thailand. Oo. Because sa Thailand, kung di kita ya ang aton nga vowels pila. Isipa. Pila. Hindi ako malula to. Pila ka bilog dapat tao. Lima. Alimag. A-E-I-O. Ay-o. Oh my gosh. Ay-o. Ayo, lima. Ay-o. Tatlo lang. Ay-o. Ilaya pila. 38. Ha? 38 gidya. Ang ilang nga kuan, ang ilang nga vowels. Kaya kung natin niya A lang ya, A, mula na ya. Ilaya may A-E na blang kita ka na sa mga pronunciation sa English. So, kung kita sila yan ng very particular sila sa pronunciation words. So, mo nagaling nga kinanglan i-pronounce again. Let's say sa aton niya, kung di ka siya sila nita, camping. Ilaya camping. Mo gina dapat? Camping. Sawadik ha. Ginabasa. Ang H ba sound mo saya? Pwede. Wala sila sang TH. Wala mo? Kaway sila TH. Oh, kaya ang Thailand, ganit Thailand. Tha. Sa aton niya, tha dahi. Tha na iya aton niya. Ang ilayaway na iginawin nila gina-pronounce. Wala sila TH. Tha. Kundi nga, tha. Tha. Okay. Torco Junco, morning man. Vicente Escobar, tamyaw niya lang sa kapihan. Sila ni Yado, yung guro ni Ronnie, Sir Dumas, kag Sunny Lorenzo. Kay classmate ko na kag kumari Jean Borom, good morning man. Edward Alejano, happy birthday kuno kay Ray Felix kag Rosalie Alejano. Dungan birthday. Yes, happy birthday! Kung sino man may birthday today. Si Migo Enjoy ko da, your day. Charing. Migo ko da Andre Pulangko, morning man. At load ko padala ni sa sakon bali sang mga doon mo ni Blodo. Yung mga kopya.
So, ano na kopya sang newspaper? Ay, kalay. Ano nga? Ya, abya guro sa way ko guro kabalo. Di ba? Sige lang, Black. Gusto lang guro i-share si Gusto mo. guro i-share sa ako. Kay sharing is caring daan. Okay. Sige. Okay. Good morning dara sa mga nagapangapi sa mga kapihan. Kag sa ada kakain na may balita kakain na. Karon pa naguro ay. Kana balita mo naglakain na. Ano? Si Presidente Duterte ang favorite song gali ikaw. Ikaw. Ikaw ni Yang Constantino kun lain ni ikaw. Hindi guro siyempre bago mo lang si Yeng ya. Ang basibla ang bla. Nablakano ka din kay Yang ya. De lang. Ikaw ang pag-ibig na bigay. Okay. Ang iyaguro ni Presidente Duterte. Basta ikaw ang... Ikaw ang tibok ng dibdib. Amo na? Sure ba? Kada mo bikanta nga ikaw? Buinggit umaawit give me. Ikaw ang ligaya sa buhay. Amo na guro? Amo yung kanta ya. Kaya kinasingalong nga ni Presidente mo. Taon-taon ko ano nga ikaw ang kanta ya. Ang pag-ibig ko'y ikaw. Amo na sa kurang ka Presidente ya. Dahil lang. I-search tanay bla. Lain mo na guro yang ikaw. Ang nagbigay na, ang bigay ng may kapal. Ay, bigay ng may kapal. Lain mo na yan, Sharon Cunita na yan. Ate, amo gina Ang din. Amo na iyang yung kanta, Ba? Ate, Sharon Cunita. Tayo Sharon Cuneta. First time mo nakamati ang Presidente, maganda, kurong-kurong malitingo, gano'n. May vibration daw. Sa lahat ng panahon. Ikaw, gali. Paborito. Mas lagi paborito ang kanta ni Sharon. Kay ligad si Panfilo, Panfilo, si Panilo. Panelo. Panilo. Hindi ko no kanta ni Panilo. Sila ni Shawi, Ate Shawi. Ano sa kayong kanta ya? Lipat ko. Kaya ano tayo sa iya nga Hindi ka balutin. Hindi ito balutin niya. Doon ka, basta. Sige. Standby na sa mga balita, dugang ang mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, Balita International, nagatanyag si Turkish President Recep Tayyip Erdogan nga maging host sang pagistoryahanay sa tunga sa Russia, Ukraine kag pati na sa United Nations. Iniyan ang ginkaundan sa pagistoryahanay sa telepono ng Erdogan kag Russian President Vladimir Putin. Ginpahag sini nga kinahanglan ni Putin nga maghimo sang tikang para mabuhinan ang negatibong epekto sang gyera. Dugang pa sini importante nga liwat mabuhi ang katawhayan sa tunga sang Russia kag Ukraine. Samtang nagpatuman sang big time price rollback sa presyo sang liquefied petroleum gas ang Petron, umpisa alas 12:01 kay nasang kagahon Hunyo 1. Sa advisory sang Petron, 5.90 ang buhin sa presyo sa kada kilo sang ila LPG. Equivalent ini sa kapin 64.90 centimos nga buhin sa typical nga 11 kg nga LPG tank. Magluwas diri may 3 pesos kag 30 centimos man nga buhin sa kada litro sang auto LPG sang petrol. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 45 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 27 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 68 centimos.
Kag sa aton nga balita entertainment, ginanunsyo na day Moira de la Torre kag Jason Hernandez nga ilan na desisyonan niya tapuson ang 3 ka tuig nila nga pag-upod bilang mag-asawa. Sa Facebook post ni Jason, ginako sini kay Moira nga wala siya naging tampad sa ila pag-updanay. Una na nga nagalapta ang report nga nagbulagay ang duha sa tuong Abril 2022 matapos na notisyahan sa mga fans naging kakas na ni Moira ang malitrato ni Jason sa iyang Instagram feed. Sa mga panahon, pares pa ni naging panginwala ang report. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Oy, okay. Muna. Muna pa. Balita naman sa sports, nagdaog na si Filipino pole vaulter AG of Vienna sa El Aquila leg sa Italy. Nangin matinlo yes na yung performance sa 5.85 meters. Sa social media, pakigbahin ni Obiena ang kalipay sa pagkadaog. Makabig suno sa iyang isa kamayong venue ang Basilica di Santa Maria di Colimaggio. Madumdumaan nagdaog sang gold medal sa Obiena sa bago lang natapos nga 31st Southeast Asian Games nga ginhiwat sa Hanoi, Vietnam. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy June 1! June 1 and sa tanan nga mga June brides. Ayaw mo na. Kaya Sheila Hilera, Soon to be Mrs. Ano? Uy ko Na, ihada mo, uy kabalo. Mangin ihada pa lang. Mawalaan ko na lang ang soon. apelyido kung maihada ko na gid. Sa tanan nga, ano da Tanan nga mga nabakasal sa June, happy wedding June June bride. Bride. Kag sa tanan nga may birthday today. Yes. Happy birthday sa kay soon to be Father Darcy Galas. Yes. Ay, Happy birthday soon to be Father Darcy Darcy Galas. Galas. Pero hindi niya father nga, ano yung Action Boy nga may bata, abe. Kundi father niya, kay lapit na siya pare. Maordinahan. Siya maordinahan bilang Kabay pa. pare. Nga madayon. Kabay pa hindi mangin biktima sang tentasyon. Grabe ka mga ano mo siya. Good morning, Nanda. Morning, Kay, no? Father Darcy. Happy Soon to birthday, be Darcy Father Galas. Text ka later. Okay. Kaya good morning kay Nanay Thelma Zerudo dra sa may Talaban, Himamaylan City. Yes. Mayong aga dra sa imo may lang nga pagpamati. Okay. Si Ma'am Vanessa Mayo, morning dira kay Dr. Matt Mayo. Good morning sa Minnesota. Embong Jocampo kagawad, nga agad kay Rachel Bihag. Greet naman happy birthday akong anak, si Tiffany Rose Bihag. Oy, happy birthday. Damo ko may birthday. Tiffany Rose Bihag, good morning and happy birthday. Sa kay Upe Manaay, my classmate and playmate. Good morning. Good morning dala sa imo sa barangay Pahanok. Hoy, lawig na ang absent. Sinugay-dugay basi kon ma-expel Madrap na siya. Madrap ka na. From the roaster. Sige. So, diri kita sa aton nga balita special, Action Boy. Ang aton balita special for today, ining mga interesting facts bala Action Boy na hanungod sa cat. Or kuring. Kuring sa battery. Everyday. Alam mo, sumuday wala ka. Ako lang sa battery na. Ate, ako niya everyday. Everyday may kuring. Okay. So, sige. So, ang una Action Boy, in terms of development kun Action Boy, ang first year sang cat's life is equal to the 15 years of human life. Uy. First year pa lang sang cat, 15 years. 15 na sa dayon? Ang dog niya 7, no? I don't know. Ang dog niya 7. 7. Ang 1 year nila is equivalent sa 7 years sa human life. So, ama siya. So, mag idadang nga yung mga dog, I'll be able to say 5 years old. But silingon? Sa 35 na siya. Ay, grabe, no? So, ang koring mo kung nag-edad na isa katuig, but silingon 15 years na siya. So, pero after a second year, kun Action Boy, hindi. A cat is 25 in human years.
Pero, after na sin Action Boy, ang succeeding years na, ang cat's life is equal to about 7 human years na lang. So, the first 2 years, Yawan ka isip-isip ng kureng yan, no? Yawan ka pa birthday. Ito yung 7 lang gid siya. 7 lang gid For siya. every year nga human life, 7 equivalent sa 7 years. Te ang kureng niya mo na Ang first year nila is equals to 15 years ang kabuhi. Sa second year nila, but sila kung 2 years ka na, 2 years old ng kureng mo, 25 na siya. 25 na siya. And then after na, pag 3 years na siya, 32 na siya. Pag 4 years siya, 39. Ay, super easy. 46 pag 5 years. Daan na lang hasta sa 5 years. Gigihon ko niya kung kuhan yan. Sabi mo lang. Gigihon mo na. Daan na lang siya. Diba? Fairness, no? Bongga ang cat. So, malagili hambal ng ang cat, may siyam ka, no? Siyam ka buhi. Kabuhi. Ito na. Guro kapila na siya balo. na. Kaya kita mong kureng day, haboy plus building pag abot siya, di ba? Tindog sa Buhi gapon. gapo, no? Isa pa lang. Pero tindog siya. Okay? So, next Action Boy, ang mga kuring ko, no, kaya nila i-rotate ang ila dulunggan or ears 180 degrees. Uy, ala. So, Nakabongga, no? 180, tunga man lang gali. Ha? Tunga man lang. Nga, tunga lang. 360 ang kompleto mo. 360 ang kompleto. Ang 90 ang 1/4. So, 180 degrees. Okay? So, next Action Boy, ang hearing average sang cat is at least 5 times keener than a human adult. Ay, pwerte, no? So, mas pinakamarites. Mali siya ganun pinakamarites na animal. Mo sa marites. Kaya ang istorya na ito sa piyak na purok, batian niya pa na. Batian niya pa. 5 times keener mo. Grabe, Yan daw no? istoryan. Mangkotang koring mo. Yan boss daw istorya katos piyak na purok. Grabe, no? Ikabati siya mga 5 times ang skinner. malaka-sensitive sa mga cat. Actually, Action Boy, hambal nila Action Boy. Mayara nga mas gusto nila ginapili ang cat bilang pet nila. Kay mas makasave kuno sa ilang life, especially kung may mga kawatan sa mga pulayan. Kay once na kuno ya may makasoda, gamay lagi kuno ya lumpatin ang kureng. So, diba si lumpat palag yung kuring? Biyaan ka. Ay kala. Hindi Hindi ba lang ang kuring man ang kuan, ang ilang vision kuan man daw pila ka times to nga mas ambot kong ari diya. Amo to kan I don't know kung ikaw to Sir Eden nga ang kuring laban mabungguan gid masilakan mga gabi na blang masilakan sila sang suga bla sang salakyan. Kay kuan ako no mo kay sensitive. Di ba la? Bas siguro. Amo na Sensitive medyo sila mo. blur sila. Ha? Medyo ano sila? Ang ilang mata, ang ilang Sensitive. vision na kuan na yan ang tama ka kuan bala tama ka daw pila ka times man nga mas ano Clear? sa tao. Sa mo na nga sa mga kuan sa mga silaw perte na sila kasilaw gid kayo. Kaya mo na guro gasiga ila mata no. Amo na nga permis lang kabungguan. Okay, so next Action Boy, in the largest cat breed ko na Action Boy, ang average male nga kabugaton is approximately 20 pounds. Sa mga dlagko, ano na ya? 20 pounds. 20 pounds. Kita mo naman na guro kung, di ba, kita ka na dlagko ang koreng. Nga ido man. Oo. Mas may mga breed koreng na ay tumulo. Ha? Itumulo. Lain na ya. Alin mo na ya. Lain na ya nga koreng nga itumulo. Delikado pag na yan. Kay gapang luib. Pila to mga 20? Gapang luib. Ha? 20 pounds? Oo. More or less mga lapit 10 kilos. Lapit 10 kilos Action Boy. Okay? So next, ang mga domestic... Si Garfield da? Muna daw kadako siya. So, cartoon na ya. Ganun tao ka na. Cartoon na saya? Ha? Cartoon. Meron man guro Meron man guro true to life. Hindi ka lang pa ko bikita. So, ang mga domestic cats, Action Boy, can spend about 70% nga gatulog lang, bilog nga adlaw, kag 15% ang grooming. Ang gamuha mo. Kita mo ng gamuha mo. Tapos ginadilap-dilapan nila ilo. No? That's why nga, why ginaligo ang kuring, tinlo na sila yan. Tinlo sila. Kakwa kasang kuring, hindi sila baho. Oo, no? Kasi sila mismo tinlo sila kakulingon mo. Ay, limpiada nga kuri. Ako dumduman ko sa nagpuy ko sa karablahan bal ng sang tita. Kambiyan nami ako yung kurinyo kay limpiada. Limpiada. Ako na ginasagod yun. Ten kuring limpyo kita ng kuring. Kita mong kuring kan libis nga panakab na sila sa mga basurahan niya. Pag kalimpyo gapon sila ya. Kaya ginaano nila. Kaya tinloan nila kakulingon. Nayara sila daw sa grooming sila na yung pinaka-kuan mo. Bongga, no? So, ano na. Namian ko nga, Action Boy, nga breeds ang cat. Ang nalipot ko sang
Ay, may mga breed na. Oo, may mga breed na siya. Mahal to siya galing. Pero daso na lang. Basta ang do namin siya tsura. Pakita ko lang karon si mo. Kailang? Pero na lang. So, next action boy. Ano action boy, oh? A cat cannot see directly under its nose. Kung mo na. Hindi sila kakita mayo. Dapat siguro, upod man siguro sa explanation, mabala nga taman ka clear sang ilang ano. Hindi sila kakita galing niya sa idalom sang ila ilong. Amo na. So, tingaga kakita nilang sudan. Mugani. Tika, hindi man under your nose. Hindi kayo kung maglakas sila bilang aras dalom. Kung makita pa nila yun. Okay, layo pa. Layo pa, kita na nila. Oo, gina-target na nila. Basta layo ka pa, kung nara ka ng tag-iya, kita ka nila na muna nga layo na lagyo na dayon sila. Lagyo na sila dayon. Hadlock sila mabakulan. Okay? Kag next action boy, most cats ko no have no eyelashes. Ay, tinga sa mga gapatakod false ay ano ni nang ano bala eyelashes bala extension. Nakabutang da cat eye. Wala man sila gla eyelashes. Kaya pilian ka dabong cat eye or ano da nga mga wala ka hindi ka relate wala ka man nga pa extension sa imong mga milok. Sure ka? Ay ka ma-extend ka gali. Sure ka? Ka-judgmental man siya mo man. Ay kalay. Imutan ako pagka-boss ka ang muna. Awan siya pilihan ka da cat eye or sa damo pa na. Ano ko ako sa cat's eye? Ang cat's eye, biko nang sa tunga dalan. Kita sa tunga dalan. Inang mga doga reflect bala na sa tunga dalan. Amo na pa cat's eye mo na panawag mo. Cat eye mo na panawag. Ay, lai. Tara lang ko masigahan sa daw mata sang kuray. Gasiga gid siya. Ano siya? Gasiga gid na siya or reflector lang reflector lang na siya. Okay. Ang nasa dalan, ando wala sa kasiga kung hindi na kurente mo. Tinga akong kay abi ko mga alas 6 ang gabi gido ga start na siya siga mo ko malabyan. Tika masaga masanaga na sa suga mo reflect. Kung may amo ng mga dalan action boy kay mas safe. Mas kuan ka mas may guide ka. Oo, kundi pa ko naka drink ka. Oo. Dili lang ko dampi sa kasigaw. Kay Woodlay. Okay. So, next action boy, ang mga cats ko na action boy have only 5 toes sa ila front paw bala. Nila. Ay, sa likod ko no 4. Simon, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 siya. Sa likod, 4 lang yan. Super. Gawa mo na sila ka ba yun? Okay. So, 5 na siya gilang sa front. Pero, hindi man ako no uncommon action boy kung magsubra. Masibla ka naman puli kasi balik ang isipon mong ano sang koring ka baka siling mo 5 lang nga 6 na di sa front. Tika may sipil mo. Kung sa tao pa bala di ba? Sipil gani. May sipil. Okay? So next action boy, some believe ko na action boy nga if you dream about white cat, good luck will follow. So taya ka din STL. Taya ka din. Luto na lang Luto, STL. Luto sahay. Pila lang ng daugon sa STL ang imo nga pulo no ibimi lang. No? Wag ulit malo kung pilang dakon sina sige lang ko taya. Ay te. Di ba si kagi ka daog ka lang lang bala. Gani. Na siling ko kit. Wala makukusisa sa resulta. Wala ka man ga. Basta taya ko da. Kalain. Tiwai na do bali donations man to say. Donated. Kag last action boy, ang meows na bala ko no are not innate cat language. Gina-develop na ko nila action boy para mag-communicate sa humans. So, kita ka sang kuring mag-away? Kabati ka sila mag-away? Rare nga mo na. Daw tao mag-away ang kuring daw. Gusto daw mahambal ng kuring mo. Hindi ba? Paano ko makabati ka kuring gambal no? Gabi no, ang mga kuring no. Kung mapatiyan mo sila to, dito tao sila mag-inaway sila. Ay, ano naman? Rasyan niya kuring. Rasyan niya kuring. Kasabat. So mo na, hindi na siya gali innate cat language. Hindi na siyang, okay, basta kuring, i-relate mo na, ikuha mo na din, sa kuhan mo sa meow. Pero hindi gali. Hindi gali. Ang sound na gali nila is they're trying to communicate sa human. Nyamaw. Mahaw blau nyamaw. Ti ko manyaga bi. Nagaw. Nyaga. Lunch. Nag-English na. English na siya. Yung lunch. Talaka ba? Kung nagagay lunggo lang sa nyamaw. Mau. Kurot to. Lunch. Kung hindi, kung gabi Supper. Ay, kalay. Dinner. Ay, kalay. Guro ang kuring ang pinakalapit. Hindi kong gabi. Ang gabi mo na. Ang ano na? Ang kuring. Ano nga, kay kuring di gusto yan. Anong mali?
Ano ba silingon na? Dinner. Alam ka ba tiyaw? Dinner. Gani mo na. Ano mo na. Hindi. Init ko. Kaya matsaga ko pag muna daw, ngayon pang kuring sigsay mo. Ay. Hindi mamintindihan ko pang kuring ko. Tika ilan na ya? Hindi mo ko koreng. Tao ko ya tao. Amo na ginatawag ka nga kapikat. Kapikat. Ay, bongga. Hindi. You're fake. You're nothing. Nang mo na uso kita sa una. Sino na gani? Hill. Cherry Hill kag si Sharon. Kapikat. Doon ba siya nakada? Bongga siya niya kadahil So, mo improvise mo na siya, ininit na yun. Ininit lang yan. Klain. Good morning, Drek Edser sa San Diente, no? Sa Blue Blade Game Farm sa San Pablo, Laguna. Oy, sa pamilya Tenyoso kag sa Barangay Araal, pamilya Samiliano man. Pamilya Rafil kag Diente sang Dagupan, Pangasinan. Happy birthday man kay Renato Tanoy Parar sang Team Panyero, halin kay Michael John Season. Happy birthday Lucrecia Magno Gabo. Stay beautiful always in Aksyon Doors. Salamat. Si Tito Mumawi Akol Kanyada, morning man. Ay, good morning. Kag si Ma'am Teacher Romela Ilustre Revelo. Si Jose Rizon na Pinigunyong natamay ng happy birthday iyang asawa. Si Joy Bahil Hunyo sang Stone Haven, Granada, Barangay Granada. Kagawad Dolay Balahon, morning. Kag kay Richie Toribio. Birthday maglisang kasin niya si Mayra Asoy Ambatale. Happy birthday. Sa Barangay Talaptap, La Castellana. Natala niya may birthday today Happy birthday. Sige, okay. Good morning, Mada. Kay bro ko, Mike Carbiliedo. Good morning, Dres. Action boy, good morning. Makitita Annalise. Siya ni si Athena Miran, ho? Siya, damo na sa ngalan. Hindi ibanganin ko naman sindihan. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon hotline. Ang ikaw po ninyo sa Aksyon, Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Aksyon!